Korom don malai tu saran be mixes video YouTube channel au nalitum kato ko don mastami pini rani kime kado singyang pu epis tami nalitum farman litum kitek kecinia sonan cetan cimu poni nagi si video ba selam iglo pen bangso jeni nalitum nili channel subscribe thal pen video mesem te share ik tha pini litum charli poni lo nang karbi lam pen koso english lam litum lar poni nang jima pini ba kenang sar alam theng silo deha charli poni lo nang charli somar ma kenang sar lolki alang le nelong nang che don duna sonte nelong si nang do dun long ji apol alang le nelong nang che don duna sonte nelong si nang do dun long ji apol lo po phan ke english lam pen ke if he supported me he would have been with me poning na po nono phang rithik po if he supported me he would have been with me si english lam de gelitum po poning nang po nalitum chinik lo litum english lam pen la karbilam kela ready choi ke gali sungkru stame bori nang ko po keng lep avide diti out pen ke samina litum farman nili video selam ik lang lang lo pen ning na pathi dunik bombo la would have pu pamo ke ba litum karbilam lo tapinang an ken pondu chali ponik lo na la would have along adi bhartri areng kelok alam kuruateng grammar ateng penuti bhartri bidunang po samilitum karbi lam kurulong mangke apotlo pusi pudam iktip ason sini li thegik lo sila apotlo phan areng kelok lam pen ku pisi pudam ikma litum chali ponik lo na apotlo phan areng kelok lam pen would have it is the matter reason pulason si ki pupon padu iglo la apotlo phan hindi lampen ke हो चुका होता गया होता कर लिया होता pulason si ili tu matha ikpen hindi ka kachini de tumang hindi pen kela ponik ji phan bori nang po tum adu thili tum chali ponik lo nang dakinang sot iglo labang ka apotsi pukar belam the pan itum english lam ko sosi ponik nang po chali ponik lo na apotsi pu alam the pan areng kelo alam pen ke for the sake of in these occasions that is why pusi pudam ignang po hindi pen ke liye ke waste ke karan ki khatir pulasan ma thagram se di litum hindi kachini de tumbang ke la hindi ateng pen munthi dam biksi karbilam the la ponik nang po litum jongthan en ponik lo na la singyam por ma didi basi jongthan stame sabso chingle di koy pode ha ne hospital an niok me medet apotsi ki ba bolo te english lam ko son sini na po I came to the hospital for the sake of my unhealthy pulason silitum peraponik nang po karbi pen laphan pechek na pupon me he ne hospital ke bang neok me medet apotsi pulason pechek pen tami ninje ponik me si pini video ke lanu biala don malik tu kenang shot pote share tha kardom